Iarangan nikenga, matchotkuja. Iao nikatgipani gilja nok. Gilja nok ian. Ia. Da·o ia roll call sobha. 12-oni a·bachengenga, 12 tarikoni. Ia ramakoba tariengjok. Ian line-rangde, ia line-rangde. Gate. Ia gate decoration tarikuja, ia da·osa rikenga, matchotkuja. Ia dolong. Ia dolong. Oi, ua gilja nok, ia nikatgipa ia gilja nok. Ia gate. Dolong, ia. Ia decoration-rang tarienga. Matchotkuja ino decoration-rang ong·gen. Ian ka·tokenga, matchotkuja, da·o 12-o a·bachenggen. Iarangan mesokjojolatenga na·simang. Ino asonge roani. Ia asongna tarienga. Ino iarangan asongna taria. Ia decoration. Ia colour-rang nongangenga ia. Iarang. Ian taritokenga, matchotkuja iarangan. Ia ban. Matchotkuja, da·osa tarienga, taritokenga. Ia sobha ong·nasienga. Line-rang rikengaha. Ia hotel. Ia matchotkujaenga, krenge ka·ade ka·enga. Ka·o matchotkuja. Da·ode na·simang roll call sobha ong·na biapko mesokataha, na·simang chakchike nisoanina na·simang sakantikon mitele, iano angni agananiko dontongna naka. Pilakkon. Bye bye.